Assalamualaikum bro. Ini kamu. Strike. Ini lihat pulinya nih. Kayak gini nih yang biang kerok loyo, kalau ditanyakan loyo kayak gini. Ya bro. Nih. Modelan kayak gini nih. Ini puli belakang yang sini tuh bro, yang sini bro. Ini efeknya bro, apa? Ini kalau digas pertama tuh suaranya apa ya? Weng, ada. Kayak lost panbel. Tuh ini penyakitnya bro. Coba kita keluar kancing. Ini bro, ini puli yang bagian ceweknya tuh. Biasa ini nyebutnya cewek, bagian cewek nih. Yang cowok kayak gini ya, cowok ini, cewek nih ya. Bentuknya lihat aja bro, kenapa dikatain cewek kan cowok ya. Yang biang kalah apa namanya tuh, yang menimbulkan kayak panbelos. Kemarin ada tuh yang nanya tuh, Gus tolong apa benerin, kencengin, minta kencengin panbel. Ya panbel mana bisa dikencengin, bukan kayak rantai ya. Jadi ini ya permasalahannya bro, panbel mana bisa dikencengin kecuali rantai motor. Tuh lihat tuh, yang ini yang kalah tuh bro. Sulit ini, jalur ininya tuh kalah. Nah perbandingannya ini bro, tadi beli yang ceweknya tuh ini. Nah ini kodenya nih, Extreme Muji ya. Ini ceweknya deh tuh. Ini lihat perbandingannya, ini kan mulus bro, mulus, nggak ada lekuk kayak gini. Ini kan lebar bro, lihat nih ya, nggak mulus lagi dia bro. Tuh kalau panbel mana bisa dikencangi bro ya, kecuali rantai. Nih permasalahannya tuh ini, sumber yang bersuara tuh kayak ini nih. Ini yang tenaganya waktu hentakan pertama, tarikan pertama tuh bunyi tuh ya. Ini puli belakang ini bagian ceweknya kalah. Ini memang jajanan Mio apa, Extreme Muji ya. Ini yang baru nih, baru kayak modelnya kayak gini yang kalah ya. Oke ya, jadi panbel mana bisa dikencengin kecuali kompresor. Kalau kendor panbelnya ganjil pakai baut ya. Ini Extreme, ini puli yang baru beli tadi ya, yang ori ya. Oke, minta mau rakit dulu bro. Sekian dulu, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, komen bro. Assalamualaikum.